Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli teleseyirciler! Efirde Yurt nefesi teleyayımı. Bugünki programmamıznıñ mevzusı, evel-ezelden faaliyet köstergen ve şu faaliyetniñ maqsatlarından biri yaş nesilniñ terbiyelenmesi olğan teatr mevzusına bağışlanacaqtır. Buña bağlı olaraq studiyamıznıñ musafiri, Qırım akademik muzıkalı drama teatrınıñ artisti, şair, yazıcı, rejissör Refat Seitablayevdir. Refat efendi, hoş keldiñiz studiyamızğa. Sağ oluñız, davetiñiz içün sağ oluñız. Siz o qadar yıldan berli teatrde faaliyet etip köstergen adamsız. Baqıñız, men ne qadar siz aqqıñızda aytqanda em şair, em yazıcı, Pek maqtadıñız. em rejissör, em drama artisti, öylemi? Sizler başta bir mına bu, sizde aytqanı kibi, sizler teatrde hızmet etesiz, öylemi? Öyle aytıla işte, endi mot böyle bir hızmet etem. Men aslında bilesiz, mına zaten men qırımtatar teatrinde çalışıp, halqıma ve yurtıma hızmet etem. Böyle aytam men. Bek güzel. Çünki, ebet, andan aylıq alamız işte, bizni qorantalarımız bar, çalışamız işte teatrde. Bu, bu, bilesiz, icatkârlar aqqında azçıq bir mevzunı neteyim de, ne Sabri apte olamı ya da mına Cemile Osmanova, İlli adamlar añlamaylar, qayda çalışasıñ? Mına, oynap, oynap para, ya toqta, oynağanıñ içün de para berelermi? Yani Sabri aptege yırlağanıñ içün de añlamaylar adamlar işte. Bizde bu menim, ebet, esas nem, vazifem, esas zenaatım işte, aktör olıp çalışam. Birinci künlerinden olmasa da, işte, birinci aftalarından, birinci aylarından Qırımtatar teatriniñ hadimi olam. Şunen pek netem, ğururlanam. Menim içün büyükten-büyük şereftir. Men daima bu şeyni aytam, aslında halqqa hızmet etmege. Siz, siz de mına universitette çalışıp, sizni qaç yıldan berli bilem, siz kerçekten de bilgili, aqıllı bir insansız, maşallah. Sağ oluñız. Bizler kerçekten de bahtlı bir insanlarmız. Ebet. Çünki bizler eñ sevgen işlerimiznen oğraşamız, öylemi? Mına, baqıñız, biz, men sizge böyle bir sual bereyim. Teatrniñ ögünde turğan vazifeler, başta bir, mına men evel aytqanım kibi, yaş nesilimizni terbiyelemek. Böyle bir maqsat turamı teatrniñ ögünde? Aslı da, ebet, esas vazifelerinden birisi bu terbiyelemek. Tek yaşlarnı degil, daa bala teatrler bar, genç, gençler içün teatrler bar. Türlü-türlü, çeşit-çeşit teatrler bar, muzıkalı drama teatri bar, teatr, komediya teatri. Tarihiy drama teatrı, bu ayrı, aslı bir, aytam da, endi baletni aytmayım, operanı aytmayım, inşallah, o da olur bizde, inşallah. Ya mana bizim Qırımtatar akademik muzıkalı drama teatrı dünyada yekâne olğan, öylemi? Yekâne. Onıñ repertuarı yaş nesilniñ terbiyelenmesine, yani mana bu medeniyet ocağı olaraq vazifesini beceremi, yoqmı, siziñ fikiriñizge köre? Ebet, teatrde mına Endi çoq, çoqsı bile bizim halqımız, işte, çoq neler bar, yetişmemezlikler, neler bar, işte, hatalar bar. Balalar içün de çoq masallar, amma nege yazılsına, çoqusı rusça. A oña bizim o qadar bir. Ne sebepten rusça? Belkim onıñ bir sebebi bardır. Ebet. Men bellesem, belki bizim halqımız ana tilini Ağlamaqtan vazgeçip başlağandır endi. Yoq. Endi ana tilimiz nasıl vaziyette olğanı siz bilesiz. Pek güzel bilem. Afsus ki. Biraz acınıqlı vaziyet. Amma, ebet, biz, biz qırımtatar seyircisi içün çalışmaq kerekmiz, birinciden. Doğru. Amma rus tilini bilgenine sebebinden, ebet, rus seyircige de mümkün, kerekmiz köstermege. Çünki bizde plan bar. Planımız da balaban. Onı Medeniyet nazirliginden neteleşti, tasdıqlaylar, biz de şuge şuña riayet etemiz işte. Endi bizden elimizden elimizde yoq, bizden soramaylar onı. Amma, ebette, bilgenime köre, on sekizden ziyade ya milliy mektepler bizde Qırımda. On dört. On dörtmi? On dört. O da milliy mektep dep esaplanmay. Onda Qırımtatar tili ve edebiyatı azıcıq terence ögrengen mektepler. Amma ne olsa da, o balaçıqlarnı közde tutmaq kerekmiz. Birinciden, milliy mektep, mektepler içün bu neler olmaq kerek, qırımtatar tilinde işte masallar ve, ebet, umumen qırımtatar balaçıqlar içün, tek talebeler içün degil işte, böyle. Mına siziñ repertuarıñızda eñ böyle bir begengen rolüñiz nasıldır ve ne sebepten? Men nasıl mına baba olaraq öz balalarımnı sevem. Özüm eserlerimni de öyle sevem, özüm rollerim sevem işte. Onıñ içün em menfiy roller bu yıllar, 30 yıldan berli endi men teatrdem, menfiy roller de çoq oynadım, müsbet roller de oynadım. Yaş olğanda printslerni oynay edik işte. Şimdi endi. Esli başlı olğan soñ endi qırallarnı oynamaq vaqtı kelgen. Qırallar, öyle. Allah qısmet etsin. Aytalmayım. Ebet, birinci balaban bu rollerimden birisi bu endi Çömez edi, Yusuf Bolatnıñ Dubaralı toy spektaklinde iştirak etken edim işte. Daa ne hatırlap, Georgiy Aleksandrov Fakel nad Krımom anda müellifni oynağan edim, o da büyük böyle bir rol. Şimdi de, şimdi de aytacağım çoq, çoqsı bu masallarda baş rollerini oynağan bir insanım. Böyle bir. Bu masallarda oynağanıñız, men bellesem, mına bu namus degen şey, balalarğa aşlamaq, ya? Buña yollanğandır siziñ oynağan rolleriñiz. Aslında, Ediye hanım, bizim çoqusı adamlarımız, çoqusı adamlar biraz yañğış nete baqa bu teatr meselesine, bir eglence dep köreler. Yoq, Eglence bu beşinci, onuncı planda. Eñ müimi, insannı terbiyelemek, endi başından aytqan edik, işte, bir medeniyetli olmasına teatr pek bir issesini qoşa. Bir şeyni qayd etmege isteyim, aslı teatro sanatınen Qırım, bizim ecdatlarımız endi asırlar devamında degil, biñ yıllar devamında endi biledir. Belli, çünki mına Hersones bar, anda amfiteatr endi eki buçuq biñ yılın bir şey. Ve anda bizim ecdatlarımız, yani tavrlar, kemeriyler qatnay ediler. Eskit qabileleriniñ temsilcileri. Soñ daa bir şey, men şimdi soñki vaqıtları tarihni de netmeye başladım, meraqlanmağa. Neni, nesi bar, antı bar, Hersones sakininiñ antı. Anda öz toprağımnı şimal aydutına bermem ve elinge bermem. Biz şimdi resmiy tarihta nasıl elinler qurdılar, elinler yaptılar, ya bizim ecdatlarımız qayda edi? Bizim ecdatlar tavrlarnen kemeriyler ve teatrlerge de olar bara ediler. Olar meraqlana ediler bu sanatnen. Mına bu caillik qaydan kele? Caillik er bir. Mına bizler epimiz sayamız, ellinden kelip çıqqan, temelini olar qoyğanlar, olar başlağanlar. Bizler, bilmeyim, on sekizinci, on doquzıncı asırda devam ettik ve ilâhre. Bu yañlış fikir de. Bilesizmi, aslında bu mına tarihnen oğraşmağa istegenler, şimdi edebiyat bek çoq. Şimdi çoq mına neler, institutlar da çalışa, nete, Azerbaycan olam, ne Qazahstan, Neler alimleri araştıralar, qudıralar, o episini öz neteler cerpe. Mamlük Beybars qıpçaq edi. O mından satıldı nege, Sudaq neden biz avzımıznı toldurıp ayta bilemiz, bu bizim ecdatımız. Yoq, qazaqlar onı mümkündir, belkim, belkim qazaq milliy qahraman da biz de aytarmız yarın bir kün, bu bizim qırımtatar, yani bizim tatarımız, misal. Caillik aslı da bu er bir dinlerde birinci bir günahtır. Amma, ebet, tarihnen meraqlanmaq kerek ve bizim tarihımıznı ögrenmek kerek. Endi fırsattan faydalanıp neni teklif etmege isteyim, tevsiye etmege, Memet Sevdiyarnıñ nesi bar, tarih, tarihiy bir eseri bar, onı oqumaq kerek. Siz bilesiz, mine, Ayder ocanı, Memetovnı, ne, ne, Etnografiya, proishojdeniye. Etnogenez, ya, tatarlarnıñ. Ve ilâhre, şimdi aytam da, bu iş, em de onı Oqumağa istegen adam malümat tapa. Lâkin mına bu oqumağa istek qaydan peyda olacaq? Onı başta bir. Adamnıñ özüne bağlı da böyle şeyler. Başta bir qoranta, soñundan yardımcı olaraq teatr de men bellesem yardımcı olmaq kerek, öylemi? Bizler ögretmek kerekmiz. Men, doğru ayttıñız, Em de doğruladıñız meni, tek yaş nesilni degil de, büyük esli-başlı adamlarnı da, olarğa da aqıl qoymaq kerek, bugün de bugün, öylemi? Ebet, şükürler olsun, esli-başlılar da çoq keleler teatrge. Mına, Eki dülber spektaklini körgen edim, büyük nesiller temsilcisi. Mına, yaqında bizde premyera oldı, Merhametlik evi, men kördim. Em yaşlar da, şükürler olsun, keleler, meraqlanalar teatr sanatınen, neteler, keleler. Amma bizge biraz, nasıl aytayım, tafsilâtlıca bir nege bizim milliy dramaturgiyanen oğraşmaq kerekmiz. Endi ne aselet bir rutbe bar teatrde, bu edebiy bölüginiñ rehberi, zaveduyuş literaturnıy çastyu. Mıtlaq o repertuar siyasetinen oğraşmaq kerek, şairlernen, yazıcılarnen körüşip turmaq kerek, teatrnıñ adından sımarlamaq kerek pyesalarnı. Nice-nice masallarımız bar. Ya bizim Qırımımız, kene tarihqa eger de alacaq olsaq, bizim Qırımımız eñ küçlü haqanlıqlarğa, imperiyalarğa kire edi. Avropa haqanlığı Atilla, Kubratnıñ Bulğar haqanlığını, Altın Ordu Cengiz hannıñ, ya bizim Geraylarımız, o ayrı bir mevzu. Bu daa bir saife. Ya bir tasavur etiñiz, pyesalar sımarlap da, onı milliy bu tarihiy urbalar, kiyimler kiydirip te sahnağa çıqarıp da bu şeylerni köstersek. Bizim, men bellesem, epimiz ğururlanacamız. Olarnı episini körsek. Ğazi, Ğazı Geraynıñ dünyaca eserleri bar. Namlı, şanlı. Mına bularnı ileride qoymağa ya da sanalaştırmağa İnşallah. Barmı öyle bir niyet? Em niyet bar, arzu-hayallar, çoqtan berli arzu-hayallarımız, inşallah, olur. Olur. Şimdi daa bir şeyni aytmağa isteyim. Bilesizmi, bizim qırımtatar milliy, Qırımtatar akademik muzıkalı drama teatrınıñ adında qırımtatar sözü bar. Bu tek bu kollektivniñ teşkilâtı degil, bu bütün qırımtatarlarnıñ teşkilâtı. Ve er kes meraqlanmaq kerek repertuarnen. O, yetişmemezlikler bar, bu, bu sır degildir, ne hatalar bar, yañlışlıqlar bar. Yañılmağan bir Alla. E, ebet, biz insanlarmız, ebet. Doğru. Ve hatalarğa da aqqımız bardır. Ebet, men de şay dep sayam. Ve. Bugün hata, yarın o hatanı doğurlarsız. Ve repertuarnen de meraqlanmaq kerek. Bu çastnıy lavoçka degil işte. Ebet, pek doğru aytasız. Men bellesem, Alla qısmet etse, Mıtlaqa bu doğrulanmaq kerek. Bizler yahşılıqqa yoramaq kerekmiz, öylemi? Ebet. Biz ecdatlarımız naz ögretti, sabır etmek kerek, başlısı sabır. Ebet, ümütnen yaşaymız. Ve maqsatlarımızğa, böyle alicenap maqsatlarımızğa ille irişmek kerekmiz. Allanıñ yardımınen o da olar, inşallah. Mına bu bizim yarımadamız muqaddes bir yerdir. Ebet. Ya? Qırım degen yarımada. Bu mücizeli bir yer. Mında çoqtan-çoq eserler yaratıldı. Mına men keçenlerde siznen laf etkende aytqan edim, dünyaca belli Anton Pavloviç Çehovnıñ Vişnövıy sad degen pyesası da mına bu bizim Yaltada yerleşken küçük köyge bağlı olğan, yani o öz tarihını aks ettirmege tırışqan ve ilâhre. Yani men ne aqta aytacaq olam? Bu topraq İlham bere eser yaratmağa. Onıñ içün biz yavaş-yavaş siziñ eserleriñizge yaqınlaşamız. Siz ya em şair, em yazıcı. Mına bu Yuvşan otu, bu bizim milliy, bizim menligimizge yaqın olğan bir şey. Ekincisi, Altın beşik degen masalı. Öyle bir acayip em rus tilinde, em qırımtatar tilinde, em böyle bir kiriş sözü acayip bir yönelişte yazılğan. Mına bu aqta siz ne aytıp olursız? Sizge ne ilham berdi, ne sebepten siz yazdıñız ve meni daa bir-eki sualim olacaq mına bu eserler aqta. Bu birinci kitapçığım on üçünci yılda çıqqan edi, Yuvşan masalı. Yuvşan aslında bu remizli bir bir simvol bizim türkiy halqlarda. Bir seferge çıqqanda, arbiy seferge asker Boyunçığına, boynuna asa edi çuvalçıq ve yuvşan içinde edi. İçine de yuvşan otçığını, qoqusını almaq içün, ya? Palın ya da mına bu bizim. Palın, e. Bizim mına bu çöl tarafımıznıñ qoqusı, ya? E, e, e. Em Qırımda eki türlü nesi bar yuvşan. Aytacağım, bu em ilâc edi, bir antiseptik, ya, seferlerde mutlaq kerek. Doğru, çünki bütün marazlarnı öldüre edi. E, ve, ebette, bu qoqusı hatırlata edi. Vatanğa qaytmaq kereksiñ, qorantaña, eviñe qaytmaq kereksiñ. Böyle bir ne. Anda esas konflikt bu yuvşannen, anda neler, çöl ösümlikleri sanki insanlar kibi işte neteler işte, yırlaylar, oynaylar, cıyınler ola, bir-birine sevda olalar işte. Ve yuvşan baş qahraman olsa, atalıq anda fındıq, o yalıboy şivesinde, men şivelerimizni pek sevem, bizni yazam, komediyalarım da bar, ne, biraz çetleştim. Atalıq ne yalıboy şivesine nete laf ete ve onıñ antipodı, yani onen konflikt etken bu kelmeşek ambroziya. Ambroziyanıñ aslında vatanı bu Amerika, Şimal Amerika. Böyle bir soñunda ebet bizim qahraman. O da bizge soy olıp kele lâkin. Kim? Severnoy Amerika degen, olarnıñ indeytsi degen bir neleri, olar, eger bizler qan boyunca baqacaq olsaq, bizler soy olıp kelemiz. Ya bar, biraz bir-eki qabileler, ne, türk, ne, türkçe qonuşqan neler, qabile Siu ve ekincisi de bile edim, adı ne olsa da. Bekim çıqar aqılımızğa. Bir qaç qabile olğan edi. Altın beşikim üstünde men çoq çalıştım. Çoq çalıştım. Ne olsa da işte. Ne içün Altın beşik serlevası? Bu bizim efsanemizniñ esasında yazılğan. Ne, men biraz, endi belli, mündericesi er kes bile. Er kesge belli, ya. Çoqusı bile. Anda esas konflikt Allah cin tayfalarınen ve iblis cin tayfaları. Nenen bite? İblis cin talafı basıp alalar. Şunen ne, men biraz devam ettim. Allah cin tayfaları ayaqqa turdılar ve hannıñ qızı Sıdiqa mına bu neni, işte, bu mukavemetni, işte, bu soprotivleniyeni başlığı oldı. Ve başladı bularnı urmağa işte. Yani bir, nasıl aytam, er bir eserimde ümüt bar, men yoq etmeyim, şimdi facialar daa yazmayım işte. Onıñ içün bunda da bir ümüt etmek içün işte böyle. Aqiqat er vaqıt daima üstke çıqar. Men de şay dep sayam. İllâ ki. Ve daa bir şeyni aytmaq isteyim. Mında Şeryan Ali degen Kiriş sözni Şeryan ağa. Namlı bizim yazıcımız, şairimiz. O sizge tilegen edi ta on üçünci senesi sanalaştırılmasın diye. Şu sebepten meni mına bu pek meraqlandıra, ne manağa bugünde-bugün mına bu eser daa sanalaştırılmadı? İnşallah, yarın birisi kün olur. Bu da siziñ planlarıñızda barmı? Ebet. Qısmet olsa. Men ebet ister edim ki, menim yazğan pyesalarım. Siz onıñ kontseptsiyasını, nasıl olacağını, angi aktörlerni, artistlerni celp ettirecegiñizni özüñiz içün tasavvur etesizmi, yoqmı? Şimdi, şükürler olsun, teatrge ne çoq yaşlar keldiler, tasil alğan, bilgili insanlar, yigitler uzun boylu, körünişleri dülber, yırlaylar, oynaylar, istidatlı ne, qızlarımız da bar, mına baletke keldiler, qoşuldılar, işte, şükürler olsun, çoq, çoq şeyler yapmaq mümkün şimdi teatrde. Çoq şey. Tilleri yahşımı? Tilleri, ana tilini bilgenler bar. Barmı? Ve daa bir Qaç şey. fayız? Mına eger bizler alayıq on beş, yirmi yaş partiya keldi sizge çalışmağa. Mına bu yirmi balanıñ arasında qaç tanesi öyle bir bülbül kibi sayray ana tilinde? Yoq, tap o qadar Belki aytıp tap o olamayım. qadarlıq degildir, amma iç Yarısından çoq, olmağanda. yarısından çoq ana tilini bileler. Laf eteler, ya? Laf eteler, evet. Öyle bir serbest, çekişmeler. Er kes kibi işte. Er kes kibi. Bu güzel. Bu yaşlar arasında böyle bilgi derecesi olsa, men bellesem, bizlerde ümüt bar. Öylemi? Ebet, ebet. Bizler, qısmet olsa, mına rejissörlıq aqta daa bir şey aytmadıq. Siz rejissör olaraq nasıl nasıl eserlerni sanalaştırılmağa niyetlendiñiz ya da endi ömüriñizde olıp keçken bu vaqia? Men endi suhbetimizniñ başından aytacaq olam, meni pek maqtadıñız, em şair, em yazıcı, em rejissör, em aktör. Sağ oluñız, ebet, bu maña bir avans olur. Aslında, menim işim içün, menim emegim içün seyircilernen oqucılar qıymet kessinler. Men özüm ne adlandırsam adlandırırım, amma ep bir men, nasıl aytayım, yazam oqucılar içün. Sanağa çıqıp, işte, özüm işdeşlerimnen beraber, işte, seyirciler içün. Endi rejissör olaraq, kene de bilmeyim, 2000 qaçıncı yıl edi, işte, bir on, on yıldan ziyade birinci sanalaştıruvım böyle bir resmiy şekilde Milliy teatrde bu Prosper Merimeniñ eki pyesadan ibaret edi, Afrikan sevgisi ve Antoniy, bu papaz, papazlar, işte, bu inkvizitsiya devri edi, işte, a serlevası, spektaklniñ serlevası ne edi? Cariye. Soñ İsa Abduramannıñ Qoba spektakl, pyesasınıñ esasında Qoba spektaklini qoyğan edim. Menim içün pek bir ciddiy bir ne oldı, o bir sınav. Çünki bu böyle bir felsefeli bir drama edi ve epigraf andan neden, Qurandan bir ayet alğan edim, Men cinlerni ve insanlarnı ancaq özüme tabi olmaq içün yarattım. Yarattım. Böyle bir, nasıl aytayım, bir mesüliyet aldım üstüme. Amma sağ olsun seyirciler, tolu, tolu edi zal. Üç, üç kere kösterdik, işte, üç kere de anşlag edi bu Qoba spektakli. Mına bu tele, siziñ seyircileriñizniñ oluvı-olmayuvı sizge pek tesir etemi, artistlerge? Yoq, biz, biz insanlarmız, endi bu şeyler aqlımızğa kelmemek kerek. Çünki seyirci salonı bu dörtünci duvar. Dörtünci, biz çıqamız, oynaymız. Aslında baqmamaq kerekmiz bu nege, işte, çünki biz areketnen. Siziñ içün bunıñ emiyeti yoq. Men, men, yoq. Beş adam oturamı, 500 adam oturamı, a o beş adam, kelgen adamğa da biz çalışmaq kerekmiz. Bu bizim seyircilerimiz. Güzel. Böyle bir şey bar, baqıñız, eñ yaramay pyesanı, ne qadar güzel olsa olsun teatr, yahşı sanalaştırıp olamaz, degen fikir bar. Bu doğrumı? Pyesağa çoq şey bağlı. Bağlımı? Ebet, pyesa. Eñ esası bu pyesamı? Aslı da mına dramaturgiya, bu endi bilesiz, edebiyatnıñ bir ne çeşitidir. E. Nazm bar, nesir bar ve dramaturgiya. Endi bir laf et, lafımızda aytqan edik, işte, acınıqlı vaziyette tilimiz ve dramaturgiya şimdi. Men aytmayım, yoq bizde dramaturgiya. Ebet, Sabri Ayvazovnıñ Neden bu ala qaldıq bar, Özenbaş, Özenbaşlınıñ nesi bar eseri, ne Toqtarğazı bir ne yazğan edi, toqtañ, daa ne, Amdi Geraybaynıñ kiçkene bir pyesası bar, Yusuf Bolat. Ve bir şeyni aytmaq Yusuf kerekmiz. Bolatnıñ tili de acayip, pyesaları da acayip. Amma onıñ yazğan neleri, eserleri, bu dramaturgiya o devirge uyğun edi. Ebet, añlaşıla, bu bolşeviklerniñ akimiyeti, Stalin, anda mollalar, acılar, işte, mırzalar, böyle bir şaqalı bir nede tarzda, olarnı aşşalap, aqaretlep köstere ediler. Misal içün, nede, Dubaralı toyda molla daima şişeçikte raqı taşıp yüre edi. Kimerde, kimerde patlata edi. Mollam, aytqanı yap da, yapqanı yapma degenler. Ya şimdi bir tasavur etiñiz, şimdi böyle bir içkici bir mollanı sanağa çıqarsañ ne olacaq bu? Allah köstermesin. Allah saqlasın. Şimdi aslı da şişeni çıqarmañız, bunı yap, şarap olmasın, bir şey öyle. Ya doğru, bizler Allah, elhamdülilâ, musulmanmız da. Ya toqtañ. Şükür Allağa. Repertuarda ne dünya seviyesinde ne dramaturgiya da bar, Şekspirniñ dramaturgiyası. Anda remarkalarda İçeler degen şey bar. İlla ki bar, ya, olarnıñ. Nu, olarnıñ anda yazğanlarını sizler yapmaysız da, Allağa şükür. Ya mına Gamlet, misal içün, yarın bir kün Gamlet sanaştırılacaq olsa, anda soñunda aqlıñızda da, anda şarapqa zeer qoşıp, işte, anası içe de kuptan. Onı nasıl mümkün deñiştirmek? Bu endi eserde bar böyle şey. Sizlerge mıtlaqa mına böyle dünyaca belli spektakllerni qoymaq, sanalaştırmaq kerek, ya? Olar endi sınavdan keçtiler. Endi asırlar devamında, 300, 400, 500 yıl endi, biñ yıllıq neler bar endi. Bu vaqıtqece saqlanıp qalındım. Bu eserlerde, bu dünya seviyesindeki eserlerde ögrenmek kerekmiz. Yaş artistler, bizlerge de ebet tecribemizni netmek kerekmiz. Rejissörlar, ressamlar ve ilâhre daa ne qadar neler bar, zenaatlar bar, teatr zenaatları. Böyle bir nasıl sınavdan keçken eserlerden çoq şeyler ögrenmek mümkün. Mına Çehovnı ayttıñız şimdi. Ya. Endi yarın bir kün Çehovnı qoyamız deseler, men bilesem kimse qarşı çıqmaz. Amma şunen beraber. Sizlerge Vişnövıy sadtan başlamaq kerek olacaq. Qısmet. Ana onıñ adı da azır endi, Küçük köy dep qoyacasız da. Endi yarım, yarım, yarı işi bitken. Közde tutarmız. Allah qısmet etse. Allah qısmet etse. Ya, mına bu Ebet, bu bütün meraqlı aytqanlarıñız, aytıp keçkenleriñiz, bu bizim teatrimizniñ, nasıl aytayım, böyle bir aktörları, sizler epiñiz böyle bir kollektiv arası, sizler memnunsızmı mına bu becergen vazifeleriñizden? Ebet, Epiñiz. ebet. Biz de bek quvanamız, premyeradan soñ bizler içün büyükten-büyük bir bayramdır. Aslı da milliy teatrniñ, teatrde bir er bir premyerası bu vaqia. Tek medeniy hayatımızda degil, bu bütün halqımız içün bir ulu bir vaqiadır. Allağa şükür. Bu pek güzel mına bu aytqanlarıñız. Bu men bellesem, biz, afsus ki, mına bu fikirde toqtamaq kerekmiz. Vay, qadar tez, Yazıqlar olsun, qadar çoq ya. aytılacaq şeyler bardır. Aytılacaq şey çoq, amma men bellesem, men sizni mıtlaqa daa bir kere teklif eterim. Qısmet. Allah qısmet etse, mına bunı sanalaştırğan soñ bizler daa körüşirmiz. Ya, öylemi? İnşallah, inşallah. Bekim, bir-eki lafıñız olur edi teleseyircilerge. Endi bugün teatr mevzusı, ebet, yekâne teatrımız bar. Qırımda eñ azdan bir üç-dört teatr daa professional teatrler olsa edi, pek yahşı olur edi. Çünki evel-ezelden bizim halqımız yarışnen meşğul edi. Er bir bayramlarda at çaptırta ediler, küreşe ediler. Teatrler de öz arasına küreşmek kerekler, öz arasına böyle bir yarış olmaq kerek. Ve fırsattan faydalanıp, yekâne teatrımız bar. Teatrimizniñ hayatınen er adam, er bir qırımtatar meraqlanmaq kerek. Hatalarımız olsa, aytmaq kerekler. Ve keliñiz teatrimizge. Şimdi Sağ oluñız. sağlam küçler çoq teatrde. İnşallah, men bellesem, bu teatro sanatımıznı yükseklerge köterermiz biz. İnşallah. Beraber. Alla yardımcı olsun. Can yürekten tileyim. Sağ oluñ. Çünki becergen işiñiz, men bellesem, öyle bir büyük fayda ketirgen bir iştir. İnşallah. Sağ oluñ. Ürmetli teleseyirciler, bugünki programmamız soñuna yetti. Kene de hatırlatmaq isteyim, bugünki bizim musafirimiz, Qırımtatar milliy teatriniñ drama artisti Refat Seitablayev edi. Kelecek yayınlarğa körüşkenimiz qadar sağlıqnen qalıñız.